Bâh, mara ko' kanto. Kenapa, Pak Saiful? Empon nèka masjid, ini tempat paroko'an. Ngèrèng ka compo' bhâi. Paroko'an. Ngèrèng. Ngèrèng. Bye-bye. Ngèrèng. Roko'. Lè. È dimma kopina? Ta' iyâ ongghu. Tapè soro mo-tamo yâ dâ'enna' bin Pak Saihir. Kabhâr soro ngopi dinna' ghi' bhuru. Duh, la. Ayo, roko' lu. Iyâ, la. Duh, ada kopi nèr, kan? Iyâ, boleh. Saya kopi. Korè'-korè', nyala matè. Jo, ma' na'-kana' rè ma' mon bukan la. Biasa, sakanja'an, sakanja'an. Baru. Dari mana tahu siapa? Siapa? Tunggu-tunggu, tunggu, ta' tao sa'-pasa'. Aduh. Nèka, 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 kopina. Duh, jadi beli buku. Nang, nang cè' lundhuk nyelat. Apa? Yâ, ghi' Pak Saiki ta' mondhut kopi, kan nembhâ'ân. Angkana ghi' kopina. Duh, lu coba. Kat, Pak. Nèka, Pak Paimon, ngèrèng. Nyola dulu, ghi. Wait, dulu, ghi. Nah, mara, mara, pondhukan. Iyâ. Cè' mon bâdâ kopi, terros bâdâ roko'. Yâ, lembut dulu, tapi yâ, ada kopi. Nèka, Pak Paimon. Oke. Eh, bâdâ sè tao, yâ? Apa? Ko' ghellâ' nèko neng è TV, ro? Dhâbuna kèyaè, jhâ' è bulân Ramadan, yâ. Bulân pangajhârân. Arowa, Sahrut Tarbawiyun. Iyâ la, iyâ la. Pokokna, anu, iyâ la. Sahrul Tarbawiyun, yâ. Tarbawiyun. Iyâ, Tarbawiyun. Cè' lerressa. Ramadan panèka mènangka bulân pangajhârân tor latèyan kaangghuy aghângsè bâ'-abâ'ân. Sèngghâ bâ'-abâ'ân panèka ta' namong apowasa kalabân lerres è bulân Ramadan, tapè bisa apowasa kalabân ongghu-ongghu apowasa è 11 bulân laènna. Mèsalla, powasa ngajhârin abâ' kaangghuy aghângsè kasabbhârân. Coba bâjângaghi, è sèyang arè abâ' èpaksa sabbhâr, ta' adhâ'âr tor ngènom. Jhughân sabbhâr ta' apolong sareng rajhi sè jellassa. Paham èngghi? Eh, abâ' Manabi kaulâ sadhâjâ namong ta' bisa sabbhâr nahan lèsan, ma'lè ta' neddhâ bherrâs. Jhuko' tor aèng dhin dhibi', sè èkaollè dhâri obângnga dhibi'. Tapè jhughân tahan kaangghuy ta' nahan bherrâssa orèng laèn, ta' nèpo hartana orèng laèn, ta' nyettot ha'na orèng laèn. Kong-langkong kaulâ sadhâjâ nèka kowat tor sabbhâr nahan dhâri ghibah, arasanan, afitna, lècèkan, bâ-ngobâ, bu-dhâbu tor kanyata'an. Tor sadhâjâ cem-macem panyakèt lèsan sè laèn, kassa'. Ta' iyâ ongghu. Yâ iyâ, masa enjâ'? Ta' rèngan pas-apasa ongghu pasana ghulâ sareng panjhennengngan. Jhâ' sakènga apasa nèka, Bânnè namong nahan terro apolong sareng binè sè jhâ' mètorot hokom aghâma. Tapè jhughân sanggup apowasa è dhâlem ajâgâ sadhâjâ panca indra, sopajâ ta' ngalakonè sadhâjâna cem-macemma syahwat. Dhu, cè' marèngèssa saèstona nalèkana syahwadda kaulâ sareng panjhennengngan. Sè towa, ta' sè ngodâ, sè bhujang alias jomblo, otabâ sè ampon akaluwarga, pas sajân sara teppa' bulân pasa sè molja nèka. Kaèng pas apasa ongghu pasana kaulâ sareng panjhennengngan nèka, manabi sampè' sanggup ngamallaghi dhâbu, "Inni shaimun," ka'assa. Bânnè namong teppa' lapar dhâ'ârân, tapè jhughân nalèkana lapar ka rang-bhârâng sè laèn. Napa maksod bhârâng lapar ka bhârâng sè laèn ghânèka? Abâ' èngghi, lapar nèka la karancem-macem bhendhuna. Jhâ' pon mabâdâ ka kaulâ sareng panjhennengngan sè lapar ka rang-sabhârâng. Lapar ka dhunnya, lapar ka pangkat, lapar ka kakobasaan, lapar malè èangghep angghâ' bân pangaro. Bâdâ orèng sè jhât sanggup apowasa, kella nahan laparra. Abâ'na onèng bân sadar, bilâ sè kèngèng adhâ'âr, kadhi napa carana adhâ'âr sè lerres bân saè, dhâ'ârân ka'dimma sè kongang èdhâ'âr, saponapa bânnya'an sè kèngèng èdhâ'âr. Sè rèpot nèka, mon kaulâ bân panjhennengngan maksa kaangghuy ngaollè bâgiyân dhâ'ârân kèng bânnè bâjâna ollè, otabâ maksa adhâ'âr sè bânnè bâgiyân kaulâ bân panjhennengngan. Otabâ sè lebbi sara, kaulâ sareng panjhennengngan pon lastarè adhâ'âr, rèken ghâllu. Kèng marè adhâ'âr, ghi' maksa terro ngala'a dhâ'ânna orèng laèn sè lebbi nyamana. Dhu. La, kabâdâ'ân kadhi ka'dinto biyasana kaulâ sareng panjhennengngan bânnya' loppa ka hokom aghâma. Adhât bân tèngka saèstona pon malangghârân dâ' tèngkana kaulâ bân panjhennengngan. Napa bhâi pon èlabâs, ghun malè ollè sè èkakarep. Nyalè orèng laèn, majhubâ' orèng laèn, afitna orèng laèn. Kadhâng loman kèng terro alemma orèng laèn. Nyarè alemma dâri pongghâbâ otabâ toko. Salang sèngkor, salang teddhâ. Tojjhuna kèng ghun matekka napso laparra rèng-orèng sè bit-lebbi nèka. Dhu, palang mon samangkèn nèka. Tarèngan pas bânnè dhâ'ânna sè èkala' mon sanèka. Maskè orèng katon èkaèla. Bahkan, segghut dhâbu "Inni shaimun" panèka ngalto' teman ka'dimman, samè è bâkto abâ' bhâjjhrâ otabâ bhunten. È bâkto dhâ'ârân sè èkahajât ampon bâdâ è tana, abâ' segghut pèra' bit-lebbi. Sè bâdâ è dhâlem program kerja ghut-segghudhân, namong poko' kadhi ponapa carana kalompo' abâ' bisa kennyang tor usaha malè kennyang terrosan. Sè èpakaadâ' bânnè pendapat, tapè pendapatan. Sabhâligghâ, è bâkto kapentinganna abâ' sè èjuwângngaghi gagal, abâ' pas ghun aghir-ghighir sakalèra, atokar, pas sibuk nyarè aèbbhâ tor salana saèngghâna bâ'-abâ'ân. Ah, bâ' apasa ongghu pasana kaulâ bân panjhennengngan nèka, ghi?